Hitv daaih yie mbuo faaux naaiv jiex maengx buov dauh liemh. Hnangv maaih faam dorngh wuov, maaih dauh janx mangc guaax nor, wuov dauh yie zuqc haaix norm dorngx laaix gorngv mbuo mv gaengh mingh jiex lorqc. Yie haiz gorngv yie naaiv ศึกษา naaiv mv gaengh hiuv. Faam Linh Bung. Zauv yie daaih Faam Linh njiec daaih deix oc. Duqv ninh mbuo heuc naaiv hnangv. Haaix nyungc gau yie mangc liuz dingh daaih deix loh. Fungx dingh nyei daaih mv zeiz heuc mangc, mienh mangc, mienh mangc, mienh mangc ninh ziouc, ninh ziouc longc jienv jaax nyei, longc jienv jaax, longc diuh, longc i norm jaax daaih, ninh ziouc longc wuov jaax dingc, longc wuov jaax dingc, dingc buo yiemc jaax liuz, ninh gorngv longc haaix naaiv mbuo ninh gorngv maaiz. Maaiz hung, maaiz hung, maaiz zeiv, maaiz wuov biouv, maaiz ndau wuov ninh mbuo nyei ndau hnangv nor maaiz hung, maaiz biouv, maaiz zien nyei jaux, maaiz ndau guaax soih, guaax nyaanh, guaax daaux la'haaix. Maaiz nzoih oc. Maaiz, ninh gorngv longc haaix nyungc biouv caux nyungc biouv hnangv, caux jienv ndau maaiz, caux jienv ndau guaax soih la'haaix nyungc biouv. Maaiz daaih yietc nyungc maaiz i jaan, i jaan daaih bun ninh zoux baaix yiem daaih, caux jienv aengx longc norm jai cun aapv longc daaih bun ninh zoux baaix. Ninh gorngv yie naaic gaax, hiaang ninh fai gorngv, mv hiaang longc nangh mv longc baaix gorngv. Zoux baaix yie daaih yietc norm biouv yie zungv nyanc, mv nyanc maah. Yietc norm biouv zungv nyanc yietc nyungc, Yie naaiv duqv norm jai caux norm aapv daaih bun ninh mv guanh daaih, ninh daaih longc naaiv hnangv, longc liuz, ninh ziouc baac, ninh ziouc daaih hnangv. Maa gorngv, naaiv se hnangv norm ziangh hoc baeqc hniev nor, jangx gorngv baac haaix? Hmz hlaax gorqv. Hmz hlaax sai betv. Zorqv deix naaiv douz-taan daic, zorqv naaiv daaih meih, yietc nzunc njaeqv i norm douz-taan jangx daaih buv duqv naaiv hung guaix oc. Buv duqv naaiv hung aqv, bun ninh mingh nuiv nuiv nyei. Nuiv nuiv nyei naaic, yie mbuo cingx daaih mingh duqv aqv, zuqc bieqc deix hung aqv, naaiv mv bieqc duqv aqv. Dangh heuc naaiv gauv jiex daaih oc. Zoux nyei. Jangx ninh maiv hiuv duqv yangh. Dangh yunh hmz lorqc, dangh cing nyeic lorngx. Daaih longc ndamv muangx heuc faix heuc njiec wuov deix hnangv. Aa, heuc faix heuc njiec duqv dongh naaic hnangv. Ninh mbuo mv gaengh maaih qangx suiv jaax-fim ziouv aac, maaih qangx ceix suiv nyei. Morqv nyei aac. Mv gaengh maaih cuotv daaih, mv gaengh orn biauv, mv gaengh. Da'nyeic baeqc kuaang aqv. Da'yietv mbuo da'gauv da'nyeic. Naaiv da'nyeic maah, mv zeiz da'nyeic. Saeng-betv. Weic dauh naaic benx ba'hnyangx gorngv benx cuotv daaih oc. Yie baaix dongh cing naaiv zaqc zuqc mangc muonc mbuo mangc mbuox naaiv biauv-deic luangh jiex lo haic. Biauv zong mangc nzengc aqv oc. Mangc mbuox diex dauh mbuox maaih mbuox diex norm mienh ding mangc nzengc aqv oc. Ndau naaiv mbuo dorn mbuo beiv hmuangx maa orqc, beiv hmuangx diex orqc. Camv mbuo nyei dorn. Bun lienh siec norm mienh ding maah. Mangc nzengc naaiv jaa muonh dauh zaangc, mangc nzengc ong weic jaa-fin mbuo meix norm muoz-dorngh dauh zaangc caux zuqc zaah dimv mangc nzengc aqv. Ninh mbuo deix ji yiem maiv zuqc norm dorngx ziangx ziangx. Domh dien ninh mbuo zoix weic ninh mbuo wuov muoz-dorngh dauh zaangc, muoz-dorngh dauh zaangc mv zingx mouc zingv orn. Ninh mbuo ei dongh nqoi fai aav lauh zungv zuqc zaah dimv nzengc. Mangc meih naaiv biauv-deic wuov zanc zinh cor se weic naaiv se zaangc sen hnangv orqc. Zaangc sen hnangv zamv duqv zamv muoqc daaih, wuotv nyaanh naaiv baengh tin deic. Gamh nziex wuotv zuqc go haah naamh nyouz nyei muoz-dorngh dauh zaangc mbuo yaac maiv hiuv naaic se mv zeiz zuiz mbuo. Zingh leiz hnangv oc. Zingh leiz, zingh leiz nziex. Gunv zunh daaih zuqc gunv dimh. Gamh nziex mingh haaix lauh corngv buangh corngv dimv maiv, corngv zuqc hieh zienh orv gueiv. 12 fingx hieh zienh orv gueiv, 12 fingx mienh laanh. Gamh nziex haaix fingx mienh zoux cunv zoux zuqc, zoux dimv zaah dimv mangc nzengc.